Бәріңізді сәлем достар, бұл Файдик анасы алды ол видео байқаушы. Кеттік. О, қазақта бекен, оқу керек. О, мне ана күшті сәт бар ғой. О, бұл ат. Ой, не қатып атыр тұл. Ат. Айтынар, жұрттамыз конкретно. Бүгін кешке стрелкалық бойындыр. Келеммен түсіндір ма? Конкретно. Жігіттер, мен мама шығармай тұр. Өзден бара беріндер, кеттін. О, таңертең болып тұру керек. Бүгін сабаққа барып, бес алу керек. О, ес, кеттін. Тәу. Бүгін тағы сабақ ба? Жұның кет сабақ. Тұру керіп кеттін. Достар, бұл неге осы мебінің скейтіңіз аяқталды. Давайте қош сол болыңыздар. Осы видеодың каналымызда шықпау мүмкін. Давайте.